Udara dingin saya suka nyesek. Nah, kalau udara dingin nyesek berarti paru-parunya sifatnya apa tadi? Paru-parunya sifatnya apa? Dingin. Karena udara dingin suka nyesek, berarti perlu dihangatkan paru-parunya. Kalau batuk keluar riaknya, iya, karena riak tadi atau dahak atau tukhom atau balgham yang ada di paru-paru itu sifatnya dingin, lembab. Maka Anda cari penghangatnya. Misalkan bisa pakai untuk mengecerkan dahaknya, ya, untuk kalau dahaknya sudah kental, ya, sehingga sesek gara-gara riak karena nggak lancar saluran-saluran tersumbat oleh dahak, Anda bisa kalau pakai resep Arab namanya sakajabin. Apa tadi? Madu dicampur dengan cuka, masing-masing 1 sendok, campur dengan air dalam secangkir air hangat, kemudian diminum. Nah, juga bisa menggunakan bawang putih atau bawang merah. Nah, bisa menggunakan bawang putih atau bawang merah. Nah, sebagai apa? Sebagai anti radangnya, juga sekaligus mengencerkan dahaknya juga bisa. Nah, kemudian kurangi tantangannya seperti minum-minum dingin, air dingin, ya, dan semisalnya. Kurangi ikan, jadi protein hewani ikannya dikurangi. Dan zabib kismis yang paling cakep untuk orang yang mengalami asma adalah az-zabib al-khurasani, yaitu kismis dari Khurasan. Subhanallah, ajibnya juga untuk orang asma disebutkan dalam kitab ini, ya, dengan apa? Dengan daging kelinci dan daging rusa. Wah, ini ajib. Dalam keadaan apa? Digoreng. Ya, daging kelinci, daging rusa digoreng. Itu obatnya asma. Jadi sebenarnya yang jadi obat itu bukan hanya herbal-herbalan, jamu-jamuan. Ya, daging-daging dari hewan itu juga bisa menjadi obat. Ya, daging dari hewan bisa menjadi obat.